Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat Jumat yang dilaksanakan di Masjid Al-Walidain Pondok Pesantren Al-Hakim Kediri, Lombok Barat, yang menjadi imam adalah Ustaz Darul Ahmad Naufal LC. Insyaallah lagi sebentar akan menjadi MA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين غالبين آمنين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Memulai khutbah singkat ini, izinkan saya mengajak kita semua untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benarnya takwa. Karena sesungguhnya barang siapa yang bertakwa kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah akan memberikan jalan keluar atas segala permasalahannya. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah akan memberikan bagi dirinya rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah akan mengampuni segala dosanya dan membalasnya dengan pahala yang berlipat ganda. Ayyuhal mu'minun rahimakumullah, besar kemungkinan malam ini kita akan memasuki bulan Ramadan yang mulia. Malam ini insyaallah kita akan memulai sholatul tarawih untuk kemudian berpuasa esok harinya. Maka tepat pula ayuhal mu'minun rahimakumullah, di kesempatan singkat ini saya menyampaikan apa yang pernah disampaikan oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada segenap para sahabat, di mana beliau alaihi salatu wassalam bersabda, "Atakum Ramadan syahrun mubarak iftaradallahu alaikum siyamahu tufattahu fihi abwabus sama' aw abwabul jannah wa tughallaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi maradatus syayatin fihi lailatun khairun min alfi syahr faman hurima khairaha faqad hurim." Telah datang kepada kalian bulan Ramadan, bulan yang berlimpah barakah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mewajibkan atas kalian berpuasa padanya. Padanya dibuka pintu-pintu surga, padanya ditutup pintu-pintu neraka, padanya setan-setan dibelenggu, dan padanya terdapat satu malam yang jauh lebih baik daripada 1000 bulan. Barang siapa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari beribadah di malam yang mulia ini, faqad hurim, maka sungguh dia telah benar-benar terhalang dari kebaikan. Ayuhal muslimun rahimakumullah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut bulan Ramadan dengan syahrun mubarak, bulan yang berlimpah berkah. Dan salah satu wujud keberkahan bulan Ramadan bahwasanya segala amal ibadah yang kita lakukan di bulan ini dilipat gandakan pahalanya dan nilainya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di dalam satu hadis dari Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu yang dinilai dhaif oleh sebagian ulama, namun Syekh bin Baz rahimahullahu taala mengatakan lahu syawahid. Hadis ini memiliki hadis-hadis pendukung yang menguatkannya, di mana di dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, man taqarraba fihi bi khoslatin minal khairi kana kaman adda fariidatan fi ma siwa wa man adda fihi fariidah kana kaman adda 70 fariidatan fi ma siwa. Barang siapa yang pada bulan ini menunaikan satu perkara sunnah, yang mendekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan satu perkara sunnah, maka sungguh satu perkara sunnah ini sama nilainya dengan satu perkara wajib di luar bulan Ramadan. Ayuhal mu'minun rahimakumullah, kita semua sungguh mengetahui bahwasanya 1000 rakaat sholat tahajud tidak akan mampu menggantikan 2 rakaat sholat subuh. 1000 rakaat sholat sunnah tidak akan mampu digantikan dengan 2 rakaat sholat wajib. Ibarat kata seseorang yang 1000 rakaat setiap malamnya melaksanakan sholat tahajud, melaksanakan qiyamul lail, namun tidak melaksanakan sholat subuh, maka dia akan terjerumus ke dalam neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Ini menunjukkan bahwa kedudukan begitu tinggi pada perkara-perkara wajib. Dan lihatlah bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan keberkahan pada bulan ini, di mana satu perkara sunnah yang dilakukan di bulan yang mulia ini setara dengan satu perkara wajib bila dilakukan di bulan yang lainnya. Dan barang siapa yang menunaikan satu ibadah wajib, satu perkara wajib, maka sungguh nilainya sama dengan 70 kali lipat ibadah wajib lainnya, ibadah wajib yang dilakukan pada bulan yang lainnya. Ayuhal mu'minun rahimakumullah, kita tentu mengetahui sejarah Isra dan Mi'raj, di mana pada awal mulanya sholat wajib ditetapkan 50 kali setiap hari dan setiap malamnya bagi setiap kaum mukminin. Dan kita menyadari bahwa kita tidak mampu untuk melaksanakan 50 kali sholat sehari semalam. Dan lihatlah bagaimana Allah melimpahkan keberkahan pada bulan ini, di mana satu sholat wajib, misalnya perkara wajib yang kita lakukan, setara dengan 70 kali lipat ibadah wajib bila kita kerjakan di bulan yang lainnya. Ayuhal mu'minun rahimakumullah, di dalam kitab Lataiful Ma'arif, Al-Imamul Hafiz Ibnu Rajab Al-Hambali alaihi rahmatullah mengutip ungkapan Al-Imamun Nakhai, Ibrahim An-Nakhai, seorang ulama besar, di mana beliau berkata, rakaatun fihi ay fi Ramadan afdal min alfi rakaatin fi ma siwa, jauh lebih baik daripada 1000 rakaat di luar bulan Ramadan. Wa shaumu yaumin, berpuasa satu hari pada bulan Ramadan, afdal, jauh lebih baik dari berpuasa 1000 hari di luar bulan Ramadan. Wa tasbihatun fih, dan sekali mengucap subhanallah pada bulan Ramadan, afdal, jauh lebih baik dari mengucap subhanallah 1000 kali di luar bulan Ramadan. Maka jika dengan hitungan ini ayuhal mu'minun rahimakumullah, jika dengan hitungan ini, lihatlah pahala yang akan didapatkan oleh seseorang yang membaca Al-Quran pada bulan yang mulia ini. Secara umum di luar bulan Ramadan, tentang pahala membaca Al-Quran, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan, man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanah wal hasadatu bi asyri amsalihha. Barang siapa yang membaca satu huruf daripada kitabullah, dari Al-Quran, maka baginya satu kebaikan, yang satu kebaikan ini dilipat gandakan 10 kali lipat. La aqulu alif lam mim harf, aku tidak mengatakan sabda Nabi alaihi salatu wassalam bahwa yang namanya satu huruf adalah alif lam mim, melainkan alif harf, alif itu satu huruf, walamun harf, lam itu satu huruf, mimun harf, mim itu satu huruf. Maka bagi orang yang membaca alif lam mim, pahalanya adalah 30. Ini di luar bulan Ramadan.
Jika mengikuti hitungan Imam Ibrahim An-Nakha'i dikalikan dengan 1000 kali lipat, maka bisa saja seseorang hanya membaca Alif Lam Mim saja pada bulan Ramadan akan mendapatkan pahala hingga 30.000. Demikianlah ayyuhal mu'minun rahimakumullah, yang melatar belakangi a'immah kita betul-betul serius, betul-betul mujahadah, bersungguh-sungguh dalam beribadah di bulan ini. Al-Imam Ibn Rajab menyebutkan, kana lisyafi'i fi Ramadan 60 khatmah. Adalah Imam Syafi'i menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan sampai 60 kali. Wa hadha ghairu ma qara'ahu fi shalah. Dan khatam yang 60 kali ini adalah di luar dari apa yang beliau baca di dalam solatnya. Wa kadza Abu Hanifah, demikian pula Al-Imam Abu Hanifah menghatamkan Al-Quran sampai 60 kali pada bulan Ramadan. Tidak hanya di luar solat, di dalam solat Imam Ibn Rajab menukilkan, kana Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ya'muru Ubay bin Ka'b wa Tamim ad-Dari an yaquma bin nasi fi syahri Ramadan. Adalah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu memerintahkan Ubay bin Ka'b dan Tamim ad-Dari mengimami solat tarawih pada bulan Ramadan. Wa kana al-qari'u minhu yaqra'u bil mi'ataini fi raka'ah. Dan masing-masing dari kedua imam ini di dalam solat tarawihnya membaca 200 ayat di dalam satu rakaatnya. Hatta kanu yattaki'u 'alal 'isi, sampai-sampai mereka bertumpukan dengan tongkat-tongkat mereka. Wa yarbituna al-hibal baina sawamil masjid, dan membentangkan, mengikatkan tali temali di antara tiang-tiang masjid. Yata'allaquna biha, di mana mereka bergelantungan, litulil qiyam, karena lamanya mereka berdiri dalam menunaikan salat tarawih. Wa ma kanu yansarifuna illa indal fajar, dan tidaklah mereka bubar dari salat tarawih kecuali mendekati waktu fajar. Ayyuhal mu'minun rahimakumullah, mereka adalah orang-orang yang telah dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang sangat dekat jaraknya dengan surga Allah Subhanahu wa taala bila dibandingkan dengan diri kita. Namun kita dapat menyaksikan, kita dapat mendengar, kita dapat membaca betapa mujahadah mereka, bersungguh-sungguhnya mereka berupaya mengumpulkan sebanyak-banyaknya pahala di bulan yang mulia ini. Ini sungguh menjadi pelajaran bagi kita ayyuhal mu'minun rahimakumullah. Jika Allah Subhanahu wa taala menyampaikan usia kita hingga bulan Ramadan, ini adalah nikmat yang sangat luar biasa, kesempatan emas bagi kita semua untuk terus mengumpulkan sebanyak-banyaknya pahala, mengumpulkan sebanyak-banyaknya bekal yang akan kita bawa menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون فقال تعالى من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم على رسولك وحبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء الأربعة الحنفاء
أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمستضعفين في فلسطين. اللهم تقبل شهداءهم وارحم موتاهم واشف مرضاهم يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمتهم وانصرهم على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم أهلك اليهود والصهاينة، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم مزقهم تمزيقا، اللهم زلزلهم زلزالا شديدا، وأرنا فيهم عجائب قدرتك، إنك ولي ذلك والقادر عليه، يا قوي يا متين يا جبار يا قهار، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من الذين يصومونه ويقومونه إيمانا واحتسابا، واغفر لنا ذنوبنا ما تقدم منها وما تأخر، واجعلنا يا ربنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واغفر لنا ذنوبنا ما تقدم منها وما تأخر، إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.